Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul alam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul jinni wal anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin birahmatika wa karamika wa fadlika ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada pagi ini sebagaimana biasa kita telah berkumpul di masjid besar, yaitu Peusangan, yang maksud dan tujuan hanyalah melaksanakan kewajiban, yaitu selaku ibadat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, rahmat dan salam kita hidangkan kepada revolusi alam, yaitu Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, yang mulia, yaitu segenap jamaah subuh yang telah melaksanakan salat subuh, khususnya kepada yang mengikat dengan masjid, yaitu imam dan panitia pengajian dan panitia pembangunan. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Sebagaimana lanjutan daripada pembicaraan yang telah lalu, yang bahwa pembicaraan kita yang telah lalu yaitu mengenai sifat-sifat ataupun ciri-ciri orang takwa. Karena Allah yang memerintahkan ataupun yang meminta kepada kita, yaitu beriman dan bertakwa. Makanya, kita yang sebaik-baiknya kita meminta kepada Allah yang Allah meminta kepada kita, yaitu Allah meminta kepada kita, yaitu takwa yang sebenar-benarnya dan lainnya. Sedangkan yang berlawanan dengan sifat-sifat yang telah kita utarakan masa yang lalu, yaitu ciri-ciri orang takwa, insya Allah pada pagi hari ini kita akan memulai memasuki dalam ciri-ciri orang yang menentang Nabi Muhammad ataupun menentang Al-Quran alias kafir, yaitu innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Meunyoe nyang ka u likot tapeugah ureuëng nyang yo lingkeue geudareh huköm Allah Taala na kheueh ureuëng nyang seumatéh keupada nyang gaéb dan menunaikan ibadat salat dengan ilmu pengetahuan yang sempurna, dan rezeki yang dibagikan oleh Allah Subhanahu wa Taala dibagikan kepada fakir dan miskin dan lainnya, dan juga percaya dengan teguh keyakinan kepada Taurat, Zabur, Injil, dan Suhuf serta Al-Quran, dan juga yakin Allah Subhanahu wa Taala akan menghidupkan kita pada hari kemudian. Itulah orang yang mendapat petunjuk di dunia dan kemenangan di akhirat. Sedangkan sebaliknya, bagi orang yang mengingkari ataupun yang kafir, yang mengingkari, yang mengatakan yang bahwa Al-Quran ataupun Nabi Muhammad itu bukan Rasulullah, ataupun mengatakan Al-Quran itu bukan kalamullah, Bahkan mereka mengejekkan kepada Al-Quran dan kepada perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menyatakan pada Nabi Muhammad, bagi mereka yang bersifat seperti demikian, "Sawa'un a anzartahum am lam tunzirhum." Peue kheueh tageureutak ataupun tapeugah nyoe jih, hai Muhammad, nyang awaknyan teutab lagée sot. Kiban makna sawa'un 'alaihim a anzartahum, boh tapeutakot deungon nuraka, boh tapeugah ngon desya dan segala macam, awaknyan teutab la yu'minun. Han dipatéh Nabi Muhammad nyan adalah Rasulullah dan Al-Quran kalamullah. Man punca han dipatéh? Pat teuh? Pat teuh punca han dipatéh? Dikarenakan oleh Nabi Ibrahim, nyang aneuk Ishak, Yakub, Yusuf, dan seterusnya, nyan rot nan lahé le rasul-rasulullah. Sedangkan Nabi Muhammad sidroe, yaitu lahé rot, yaitu Nabi Ismail. Yaitu sedangkan Nabi Ismail nyoe adalah rot, yaitu lamiet, sidroe lamiet raja. Dikarenakan oleh Nabi Ibrahim, watée ketika berangkat dari saboh negara ke saboh negara, sehingga di teungoh perjalanan na saboh negara raja zalim, maka didrop Nabi Ibrahim serta peurumoh droeneuh nyan, yaitu Siti Sarah. Oleh karenakan yaitu raja zalim, dijih keu inong nyan lagée kaméng keuleuen asam. Maka dipasoe Nabi Ibrahim dalam tong, dan yaitu untuk yaitu dineuk peulaku peurumoh Nabi Ibrahim, Siti Sarah. Namun pun jiôh Nabi Ibrahim deungon yaitu ureueng inong droeneuh nyan, karena sidroe nabi deuh neukalon sikap raja terhadap peurumoh awaknyan, oleh raja nyan watée jineuk mat, yaitu peurumoh raja, padin-padin goe jineuk mat disanggah oleh sidroe aneuk dara nyan. Ya, jadi sehingga ceukang jaroe raja nyan padin-padin goe neuk mat, karena disanggah oleh yaitu lamiet nyan ataupun aneuk dara nyan. Kemudian singkat cerita, han ék ipike oleh raja nyan, dipeulheueh Nabi Ibrahim dan dipeulheueh peurumoh neuh, dan yaitu dijok inong-inong nyan tanyoe, yaitu keu Nabi Ibrahim. Sehingga dalam perjalanan oleh Nabi Ibrahim neukheun bak peurumoh neuh, "Peue na ni si dara nyan?" Adak basa tanyoe kheun hom. Nah, jadi oleh karena lagée nyan, maka geukheunlah Nabi Ibrahim Hajar. Nyan, maka geubohlah nan yaitu Siti Hajar. Yaitu Hajar nyan meunyoe basa geutanyoe theun bék, adak basa geutanyoe. Jadi oleh raja bunoe watée keuneuk mat, yaitu bunoe yaitu ineuk peulaku peurumoh Nabi Ibrahim, itheun lé si inong nyan bék. Maka geubohlah dalam perjalanan bunoe inong nyan Hajar. Nyan keuh rot nan Nabi Ibrahim lahé, maka oleh karena nyan, bagi kaum Bani Israel ataupun Yahudi dan Nasrani, nyoe han jipatéh nyang bahwa Muhammad sebagai rasul, dan han dipatéh yaitu Muhammad nyoe sebagai nabi, dan han dipatéh Al-Quran nyoe sebagai kalamullah, dikarenakan kon rot keturunan Yakub. Nyan rot nan punca, maka le yaitu biek-biek modern nyan bak masa geutanyoe jinoe, meunyoe kon blah droe jih sagai-sagai hai deungoe. Musti yaitu barô deungoe beublah droe jih, meunyoe keubeunaran adak blah gob hai patéh. Tapi meunyoe blah droe jih adak hana beutôi pih nyan cit. Nyan ban kaum muslimin para hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Oleh karena nyan geutanyoe beuhati-hati, tacarilah kebenaran, yaitu rot pengajian-pengajian nyang tajak meurunoe bak ulama-ulama nyang beramal, bék bak ulama-ulama pakaian dan yaitu pembicaraan, tetapi perbuatan tidak perbuatan ulama. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Maka oleh karena demikian, sampoe 'an jinoe sebahagian manusia han jipatéh lom Muhammad nyan rasul. Bahkan na sebahagian cit barô jipatéh deungon peunoh peunelitian dalam dunia, dan peunoh yaitu pengajian sampai keu Taurat nyang asli. Kadang-kadang watée teumeung nyoe dalam nyan na nan Muhammad ataupun Ahmad nyang jeuet keu akhé, keu nabi, keu rasul masa akhé zaman, ladum geupatéh deungon lagée nyan. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Oleh karena demikian, meunyoe secara hukum furu' ataupun hukum fiqah, nyan kafé na terbagi kepada kafé mustakman, kafé harbi, kafé zimmi, dan lain-lain. Tetapi beuna dengan secara yaitu itikeuet ataupun rot itikeuet, nyoe na geupeunan dengan istilah kafé ingkari. Nyan kafé ingkari nyoe luwa dalam han dipatéh, bak babah hai patéh na Tuhan na Rasul, dan bak até pih hai patéh. Jadi adak bak babah dan bak até hana Tuhan, hana nyang ciptakan donya, bahkan ingin jih menjadi Tuhan, lagée contoh Namrud dan itu Fir'aun. Nyan Namrud dan Fir'aun nyan han dipatéh bék nang an na Rasulullah, yaitu Tuhan hai patéh na, dimaku droe jih jeuet Tuhan. Nyan adalah kafé ingkari. Oleh karena nyan, lé geutanyoe beuhati-hati, bék na lam até geutanyoe hana Tuhan, dan bék roh teurucapkan bak lidah lam babah geutanyoe nyang bahwa hana Tuhan. Bahkan kadang-kadang watée tameuratéb, roh takheun la ilah, la ilah, la ilah. Ya, jadi la ilaha illallah. Kiban cit watée tameuratéb la ilaha illallah. Bék roh takheun la ilaha illallah. Nyan ka meutamah huruf. Ya, jadi tentang salah saboh tata cara syarat untuk sah, yaitu rukun qauli lé geutanyoe dalam sembahyang, huruf hanjeuet meutamah, hanjeuet kureueng, tasydid nyang na tasydid beuna bék hana, meunan cit yaitu baréh hanjeuet meutuka-tuka, meunan cit yaitu huruf bék meutuka-tuka. Jadi meunyoe meunan, lé geutanyoe le tadeungoe watée tameuratéb, gét yakin keudeh bak tameuratéb, tapi huruf jih ka meutamah, ataupun huruf jih kadang-kadang yaitu kureueng, na meukheun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan maka sangat perhatian beugét beurôh-rôh watée takheun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bék tarubah-rubah lagée nyan. Kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah suboh yang dirahmati Allah. Kemudian daripada yaitu meunyoe bah itikeuet na kafé ingkari lagée tapeugah saat nyoe, na lom istilah jih kafé juhudi. Kafé juhudi nyoe adalah seubalik daripada kafé nifaqi, yaitu kafé juhudi adalah meunyoe di dalam nyoe beriman, teutapi bak babah hai tem ucap keupada Nabi Muhammad nyoe bak até jih nyoe, dan peujuangan Nabi Muhammad nyan nyoe beutôi, tapi bak babah han meucap lagée umpama Nabi, yaitu Abdul Muttalib. Nyan umpama jih, pakon meunyoe singkira teurucap deungon babah, nyan bak yaitu adat Abdul Muttalib han seulamat, Nabi Muhammad juga han seulamat. Nyan teumasok diwoe dalam salah saboh, yaitu politik untuk menghidupkan yang sebenarnya, yaitu jeuet geusöm nyang beutôi, geupeuleumah nyang salah. Tapi deungon hase lagée nyan, sampoe uroe sampoe troh keunoe u Aceh oleh yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeusan bak sahabat-sahabat, ka antat yaitu agama Islam beutroh yaitu u Seumut Raya. Seumut Raya na kheueh yaitu umpung kamoe nyang bak basa nyan meunyoe takheun di daerah Blang Jruen. Maka jih lé ureuëng ba Islam keunoe u Aceh, nyan sampoe dari rot u Aru dan rot yaitu keunoe u Bireuen dan rot u Banda Aceh, peungabisan woe lom keunan bak yaitu nyang ureuëng nyang geulumpoe geuludah geuneuheuk Nabi Muhammad dalam babah, nyang ciri-ciri geupeugah lé Nabi Muhammad nyang jeuet baca Al-Qur'an nyan kheueh Seumut Raya, yaitu di Pasé. Maka jih oleh kareuna nyan, yaitu jinoe ka geuistilah deungon samudra ataupun kata istilah yaitu meunyoe kheun geutanyoe jinoe Sumatra. Kaum muslimin para hadirin, sidang jamaah Jumat, sidang jamaah subuh nyang dirahmati Allah. Lé geutanyoe, bandum-bandum geutanyoe, tameurunoe bak ulama teuntang sifeuet-sifeuet Al-Qur'an, tameurunoe bak ulama teuntang sifeuet-sifeuet ibadat, tameurunoe bak ulama teuntang sifeuet-sifeuet tauhid. Nyan supaya lé geutanyoe insya Allah han tergelincir. Kemudian daripada nyan, na lom lé geutanyoe, yaitu kafé nyang nan jih kafé nifaqi. Nyoe meunyoe kafé nifaqi, meunyoe bak babah jih jimeuiman, teutapi bak até jih han jimeuiman. Lagée cuntoh, yaitu Abdullah bin Ubay dan kawan-kawan. Nyan woe keupada ureuëng munafék, nyan laén di luwa, laén di dalam, di dalam meuiman, di luwa meuiman, yaitu di dalam kafé. Meunyoe kafé ingkari bunoe, di luwa kafé, di dalam iman. Seulanjutnya na kafé saboh macam teuk, nyoe kafé inadi. Meunyoe kafé inadi nyoe adak basa geutanyoe inad nyan batat. Nyan batat tulo adak basa Aceh. Nyan kafé inadi nyoe, nyan bak babah beutôi-beutôi Nabi Muhammad nyoe Rasulullah, Al-Qur'an nyoe kalam Allah, dan beutôi-beutôi adak bak até pih nyoe lagée nyan kon bak babah mantong. Cuman hanya bacut sagai. Tapeubuet han tatem. Nabi Muhammad nyoe Nabi Muhammad. Nyan tapi tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad han tatem. Tameukhanduri mulod keu Nabi Muhammad han tatem. Dan yaitu tahina cit Nabi Muhammad deungon hai nyang laén. Maka oleh karena demikian, geutanyoe inad batat. Dan taakui seumbahyang, syahadat, zakeuet, haji nyan wajéb. Teutapi tapeubuet buet seumbahyang, taboh jakeuet nyan han tatem. Nyan geukheun kafé inadi. Na'udzubillahi minha, bék roh geutanyoe lagée nyan, taaku droe teuh ureuëng meuiman, taaku droe teuh ureuëng Islam, tapi rukon iman, rukon Islam han tapeubuet, bék nang an peureulée iman, peureulée Islam, sunat iman, sunat Islam, dum rukon han tatem peubuet. Bék na rakan-rakan geutanyoe dan jiran geutanyoe nyang meusifeuet deungon lagée nyan. Teuma pakon meunan nyang keu jeuet lé kafé jeuet lagée nyan keujadian? Lagée nyan keujadian dikarenakan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah wa lahum adzabun adzim. Dikarenakan até geutanyoe ka padok keu Allah Taala. Dikarenakan até geutanyoe ka teutôb keu Allah Taala, hana deuh keupada nyang cipta alam, jadi keukuatan dan keukuasaan dan laén-laén tapike lé geutanyoe hanya dari keukuatan droe teuh. Lagée umpama tapeugah, meunyoe itikeuet Qadariyah, nyan itikeuet Qadariyah, nyan ka jitikeuet teunaga dalam tuboh geutanyoe ata droe teuh. Nyan, jadi peue nyang takeureuja lé geutanyoe nyan teunaga droe teuh, kon teunaga Allah Taala. Maka dikarenakan demikian, hana deuh yaitu keukuatan keukuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Beurgeurak geutanyoe deungon geurak droe teuh, keureuja geutanyoe deungon keureuja droe teuh, dan sebagaimana peue nyang talakukan hana meunyangkot, hana hubungan deungon kudrah iradah Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan meunyoe itikeuet Qadariyah. Dan beurlawanan pula deungon itikeuet Jabariyah. Meunyoe itikeuet Jabariyah nyoe di jih hana sapeue pih lé geutanyoe, bandum geurak daripada Allah Taala. Nyan, miseu lagée lôn beuet jaroe nyoe, nyoe Allah Taala beuet jaroe kon lôn. Nyoe meunyoe Jabariyah. Tapi meunyoe Qadariyah, nyoe geurak jaroe, nyoe lôn geurak jaroe kon Allah Taala. Nyan, seudangkan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, sabe takheun. Maka jih geutanyoe peunteng cit tameurunoe ileumé tauhid, yaitu bak ulama nyang phuek deungon tauhid. Wa amma di teungoh daripada yaitu Qadariyah dan Jabariyah, itulah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Meunyoe Ahlu Sunnah wal Jamaah, kon buet Allah Taala dan kon buet manusia. Pakriban cit Karena meunyoe geutanyoe na tabeuet ileumèe tauhid teuntang kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala, takluk keupada yaitu segala nyang mungken, dan le-le takluk kudrah iradah, dan nyan hinan takluk taksir geukheun. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe iktikeuet keunoe Ahlussunnah wal Jamaah, nyan grak geutanyoe, grak alam nyoe adalah euncit daripada yaitu kudrah iradah Allah Taala, kon kudrah iradah Allah Taala langsung. Pakon? Karena sifeut Allah idéh bak droe geuh zat Allah Taala. Jadi, kudrah iradah idéh bak zat droeneuh Allah Taala. Cuman beurgeurak geutanyoe nyoe adalah karena takluk taksir meukeumah deungon euncit kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan hana ata droe teuh lé geutanyoe, ata Allah Taala babandum. Sebagaimana contoh, miseue taboh umpama, lagée geutanyoe takalon bak saboh-saboh beunda. Nyan nan cit lagée geutanyoe takalon, yaitu boh moto pih, boh honda, boh leumo meunatang aju umpama takheun. Nyan ah watée takalon ijak leumo bak teumpat abée ataupun bak tanoh leumiek. Nyan na tinggai euncit jih inan. Teutapi apabila lé geutanyoe watée gadôh leumo bunoe, watée taseutôt ban tateumeung bunoe euncit tapak nyan bak tanoh, tapeugah nyoe ho tapak jih. Nyan padahai pane nyoe nyan tapak leumo, nyan adalah euncit tapak leumo. Nyang tapak leumo bak droe jih leumo hideh. Teuma nyang bak abée nyan bunoe nyan euncit. Jadi meunyoe meunan nyang kubunoe grak geutanyoe nyoe adalah yaitu taksir, takluk taksir, euncit kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala, bukanlah yaitu kudrah iradah Allah nyang asli. Kudrah iradah Allah nyang asli adalah yaitu bak droeneuh zat Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, pakon ladum lé geutanyoe na beuriman, pakon ladum lé geutanyoe na kafé, nyan bék tatanyong. Nyan cit ka lagée nyan bak droeneuh kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala, supaya ngat na yaitu brat wie dan brat uneung. Maka jih lé Allah Taala geupeurintah geutanyoe nyoe geuneuk kalon soe nyang gét amalan hinoe di donya. Ya, maka jih bék takheun lé geutanyoe, lé geutanyoe tameuiman, nyan taseubayang, taboh jakeuet, tapi geubri gasien lé Allah Taala. Lé awak kafé, iseubayang tan, jimiman tan, tapi geubri kaya beumacam-macam. Nyan bék iteubiet tutoe nyan. Nyan bandum-bandum adalah bak kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala, yaitu kiban nyang ka geujok geutanyoe harus rela menerima. Nyan, maka oleh karena demikian, pakon bunoe dan awak kafé yaitu han jipatéh, karena khatamallahu ala qulubihim, ka teutôp até geutanyoe han deuh keupada Allah Taala, lagée haba tapeugah sanyoe, maka teujadilah itikeuet geutanyoe geupeugah lé Nabi 73 boh itikeuet, itikeuet Yahudi 71, itikeuet Nasrani 72, itikeuet ureuëng geutanyoe 73, nyang beunar hanya satu, yaitu itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, laén daripada nyan adalah yaitu blah u sampéng keudeh. Maka jih khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, yaitu punyueng geutanyoe. Meunyoe masa Nabi Muhammad, tentang kebesaran Allah Taala dan tentang kerasulan nyang kirém lé Allah Taala dan tentang Al-Quran, teukeudi dilom lam punyueng ata tanyoe, tapi hana kumat lam punyueng, meumakna jih hana jipatéh, nyan baru ala sam'ihim. Wa ala absarihim, teukeudi ngon mata ulée ikalon keubeunaran, ikalon mukjizat ataupun yaitu keukuatan Nabi Muhammad nyang di luwa jangkauan akal. Adak basa geutanyoe jikheun nyan, meunyoe ngon basa Arab yaitu mukjizat, bak nabi, ulama yaitu bak ulama, irhas bak mukmin mantong, dan maunah yaitu bak ureuëng nyang hana muphom agama. Nyang ulée peugah nyan buet nyan di luwa daripada jangkauan akal. Walaupun dikalon ngon mata lagée umpama keujadian, ié lam timah geulhab jaroe Nabi, ka lheueh ié nyan seukian banyak ureuëng, seb geujép seb geuseumayang lam ulée, nyan salah saboh mukjizat Nabi Muhammad, walaupun dikalon kenyataan hana hidup, teutap hana jipatéh ulée kafé-kafé nyan. Nyoe keuh maka jih nyan khatamallahu ala qulubihim, muslimin,